Awe mi tin ku bini bèk serka nos komunidat ku un mal notisia trobe di parti di e gobièrnu aki pasobra ku e racha di medida ku e gobièrnu aki ta tumando no a terminá. Nos sa ku e gobièrnu aki a skonde bou di saya di Hulanda, tempu aya bou di saya di Knops pa ta eksakto, i e tempu aya a bisa nos pueblo ku nan ta bai dal nos un medida di 60 mion, un rekorte riba azv. Nos ta kòrda ku hopi promé ku elekshon nan a bini ku esaki, despues ora ku e elekshon a bin mas tempran nan a kore stòp e. Awor aki nan e medida aki ta verwerk den e presupuesto ku a kaba di pasa den parlamento, ke men nos ta ferwagt kualke momento ku e medida di azv aki lo bai na figor i lo bai hasi hopi doló den e komunidat. Loke ku mi ta kere ta bon pa pueblo ta konsiente di dje ta ku Hulanda no, laga nos ripití, Hulanda no a duna instrukshon na gobièrnu di Aruba pa e bini ku e medida di azv, sino juist lo kontrario. Evelyn Wever-Croes esun ku a proponé e medida aki na gobièrnu hulandes i konsekuentemente gobièrnu hulandes a tum'é i pas'é pa e otro islanan. Despues nos a mira ku e gobièrnu aki a tuma un medida di 12,6 riba salario di tur e ámtenarnan. Hopi hende a keda ketu den komunidat pasobra nan ta bisa ku esaki no ta afektá nan, ta únikamente e ámtenarnan, pero e ta un inhustisia. E ta un inhustisia kometé kontra trahadornan di gobièrnu i kontra hendenan ku a lucha hopi duru den último periodo. Ki mi ta menshoná algun biaha e nòmbernan, por ehèmpel, di kuerpo polisial, ta un grupo ku a traha hopi duru durante e pandemia, pero bo tin tambe e dòkternan ku ta traha pa gobièrnu, enfermeronan i maestronan. Tur di nan a hasi esfuersonan hopi grandi den e periodo di pandemia i bo ta mira ku gobièrnu a kòrta nan un 12,6%, a trobe nan skonde bou di saya di Hulanda gañando e pueblo ku e 12,6 aki ta pa paga pa fase i pa paga loonsubsidie. Nan a kita e loonsubsidie, kita e fase, pero e 12,6% a keda. Esaki ta otro medida ku nan a tuma kaminda ku e pueblo i e komunidat ta bira víktima di esaki. Maske ku no ta tur hende, pero lógikamente e grupo grandi aki si ta sinti el i pakiko e 12,6% aki a wòrdu tumá, e 12,6 aki a wòrdu tumá pasobra ku Evelyn Wever-Croes tin ku sigui faboresé friends and family, tin ku sigui perkurá pa amigonan serka, kampañadornan i famianan yega na trabou i yega na plaka di pueblo, i pa motibu ei nan ta hasi e tipo di kosnan aki kontra di un pueblo den su totalidat. Nos ta keda denunsiá e 10,000 i mas ku 10,000 ku e primo ku a kometé fraude ta kobra pa luna. Mi sa ku e señora aki ta bira hopi rabiá p'esaki, ma komand'é ku e ta reklamá hopi pisá tur kaminda ku nos lo ta akus'é òf ta.